¿Qué onda, chavos? ¿Cómo han estado? Espero que estén muy bien. Es un placer para mí volver a estar a través de sus pantallitas. Espero que todos y a todas estén disfrutando sus vacaciones. Hermosas y lindas vacaciones. Comencemos con esto. Yo soy Mike y esto es Café con Leche. Hoy hablaremos de un tema muy común. Entonces te encuentras a Dana Paola y la besas, si eres hombre y si eres mujer también. Hoy hablaremos de esos sonidos que en algunas ocasiones son muy incómodos. Oye, es que yo te quería decir que... ¿Qué? Yo te quería decir que te quiero. O sea, ¿me escuchas? Es que yo... ¿Qué? No te escucho nada. ¿Qué? Que te quiero. ¡Cállate! Es la neta, no falta motocicleta o camión que tenga el escape todo rancio y un sonido familiar. Es que te quería decir que te quiero a pesar de tus defectos. Ay, gracias, Chencha. Por supuesto, yo también. Ay, qué asco, Aiza. Ay, no, ay, eres un puerco. ¿Sabes qué? Terminamos. No, Chencha, no, es que comí tacos de perro. Algunas veces no podemos controlar estos sonidos. ¿Qué onda, güey? ¿Qué pedo te cuentas? No, nada, güey, aquí no... Ay, perdón, güey. Es que, perdón. ¡Hala, no manches! Entonces empieza la competencia. ¡Hala, no manches! ¡Yo puedo hacerlo mejor, güey! Y otra de las veces, estos sonidos nos llegan a dar risa o simplemente nos llegan a desesperar totalmente. Y entonces el camello les dice tocino. ¡Ay, tocino! ¿Qué onda con tu risa, güey? Es que así es mi risa. Qué loco, güey. Sí. Bueno, ya cállate. Y ayer que fue viernes 13 o cualquier otro día, ¿a quién no le ha pasado esto? No, güey. Güey, despiértate. Estoy en el copero, güey. Ya, bueno, pues. Una situación muy parecida a los sonidos que nosotros llegamos a hacer es esta. Entonces yo le dije que sí la amaba, pero no la quería. Pero sí. En lugar de taparse los oídos, necesitan un pinche paraguas. Ya, Chencha, deja de estar. Ya vas a encontrar a alguien mejor. Tranquila. Es que tú no sabes. Es que Luis Fernando. No, ya, Luis Fernando nada, ya, toma, límpiate. Gracias, Enrique. En lugar de una servilleta necesitan una toalla femenina. No sé. Una que yo creo que les pasa a todos es cuando se va al baño a hacer del... A mí siempre me pasa. Vas al baño y parece concierto de rap, ¿no? O sea, porque... Sí, ¿no? A veces, ¿no? Sí. ¿Sí, no? Tal vez les parezca raro este video y que haya durado muy poco, pero sin embargo estamos preparando algo para ustedes, algo así, cabrón. Es una sorpresa. Van a enterar la próxima semana. Es una pinche sorpresa así cabrona. Espero que les guste. Estamos trabajando en eso y espero que les guste. Vamos, hasta aquí el video café de hoy. Espero que les haya gustado.
A mí me gustó, y si a ti te gustó, ya sabes que le debes dar like en YouTube y Facebook. Comenten, suscríbanse y por supuesto compartan con todos sus amigos que le haya pasado una situación así y para pasar un buen rato y reírse así bien. Yo soy Mike y esto fue Café con Leche.